Awle, awle, vawisun chu hi ka u Hningtlingmawi kum 50 a tling birthday hmang dingin program kan hang siem a. Kan ureng hi mi ureng pariet kan ni a, pasal pathum, nuhmei panga kan nih. Chuong laia a upa tak dawttu a ni a, vawisun hin kum 50 a tling birthday hmang thei dinga Pathien ṭhuoina kan chang hi lawmum kan ti tak zet a nih. Mawi birthday hmang ding hin a ṭan hlima kan tum dan khan chu ei thaw, ei suok suok, ei suok thla khat hlaw vui tawp ding kan ti a. Kan tum dan chun thla khat hlaw vui tawp ei ta. Local member hai khawm, kohran ṭhuoituhai le upa ruol ṭha ṭhen ṭhen hai, sung le kuo hai, chun mak le te khawm pui hak inthawng ei ti ti kha kan ṭan a, kan program chu a ni a. Amiruokchu a paw tieng tieng hung inher suok mani rem, mani rem naw mani, khang khan kei in at dingin ka hei um naw ta pei le, hmang naw hlak chu kan nuom naw, hmang ding kha ti, ei hmang naw le ma nu tak a nuor naw khan chu buoi ding ka ti naw. Pawisa lem khawm chu chuong chun kan nei chuong naw a. Ieng ti ti mani, mi ei hriet sa ni a, LP teacher hi chu loan-a bat neihai ni lei hin, loan le ei hang inrul pha pha le hin hmang ding hi ei dit ang hmu thei ta ngai lo. Vawisun khawm hin ruol ṭha tam tak, tarpi tarpuhai khawm, sung le kuo khawm hi kan hei ko zo hne naw a. Amiruokchu mi laina zuoltuhai le hieng chen chen mi ṭhuoitu, mi hrepui dingin ei sung le kuo hnai, ei taksa inhnaipuihai zuol hei fe le lei ti chu lungrilin kan siem ta a. Hi vawisun chu lai zinga chun zingkar khan Pastor Kumlal-a nuhmei thi thu hung hril nawk khan a buoi tak khawp el a. Kei khawm ngaituo hlei thei lovin hieng tieng hi fe naw hlak chu ni lo, fe dinga lak law, fe naw dinga lak law ang deuin tuhai ti dan mani, fak dinga sa, fak naw dinga sa ni lo ti ang deu khan ka chavai a, fe phawt el ka ti ka ta, ka fe a. Hi hnawt sarumin remchang takin a tu mi dang ni lo, ka tarpupa Sanga ma motor a ruok an pafa chau an ni leiin hi tarpupa Rokhawm le kan hung zui phei a, hma vawkin kan la hung thei a, kawng khat ngaituo chun Pathien remruot vawng ei ni a, hril ding tam tak el a um a, hi Tlingmawi chungchanga hin thu hma angin Pathien thu ei suklang hmain, a thi ṭhel hmun khawp el a, nuom hmang lo hin meithaiin a mi sie vat el hmel hi te ka ti hi a tam a, Mari pieng lai khawm ieng chang am a ni ding, a mi dawn bek bek khan la um naw bawk, khang lai khan mipui hieng lai u le sang khawm Muolhoia khan ei la tam naw bawk le, Mari pieng lai khawm pieng zo zoin a nu mani ka pawm ding, a nau mani ka pawm ding khawm ka hriet nawh. A naute ka va thak ding hlak chun ni lo, a nu ka dawn naw hlak ni lo. Khanga ka um kar khan ieng ang lei am a ni, pressure an sang thut a, khawmuol hre loin a um a. Vawisun hi ka naunu Rokim hi a ni a, mi sawk zangkhaitu Rokim kha naupang a na chu fel em em a, naute bawi nangin pawm la, i nute keiin ka buoipui ding a nih ka tan Rokimin naute lo buoipui a, a nu keiin ka buoipui a, Pi Keroiin hieng ang hi a um hlak a, hieng anga damdawkhai hi chu Pathien zar nangni in Pathien khawmin hrepui tho a che a, hieng ang hi chu thil um hlak an na, hi lei hin, nau neina chunga thi tam tak an um hlak a nih tia, pressure an sang hle a nih tia, ieng damdawi am a nih, va zawng la i hmu chun i vang nei nel tia, ka vang vangin damdawi ka hmu a, a lei hnuoia kan hei sie khan, minute 1 khawm tling loin hung normal vawng a, chun biek a hung hriet a, biek hre loin laboratory-a inthawkin ka ṭhuoi suok a, chuong chun kan khawsa a. Chuong chun hieng hin, ieng chang chang am a nih hieng hin an su rep rup hlak a, ama hi, kei chu Pathien lunginsiet zarin tlangval laiin malaria thi vang vang ka na chu, ka papui hnung hin ka nuhmei nei lo ngei ang elin, ka hung hrisel pei ta a. Chu zoa chun nikum hmasak lai, khang khan a pa thi zo, a pa thi sun le, ieng chang am an nawk an ding, Guwahati-a a buoiin kan zu buoi a, a naupain in tieng kan hung inlawi ding a, a naupain rail station-a ei biek hlak chun ṭawng ta lo, ṭawng mumal thei lo. Doctor haiin kan thaw thei po kan thaw na, TB damdawi fang a ta, Pathien ruot a nel ding a nih tia, kan doctor ruoipa kha a letlinga vuok tak kha ka nuom ta. Vanlalienin, pate, ieng ang am a nih hrietna ei hriet naw nih, specialist ei ti a chu, ei suok la ṭha ding a nih ti kha kan biek hluk a. Kan hung suok a, kan hung ding khan a dama hung ni lo, rel chunga khawm khan lawn thei lo, naupan rail station sunghai a puok vel a, kha lai khawm khan beidawng takin ka um a. Assembly-a kang fe san tawp kar a awm a, tui an lo kei dawk nawk a. Assembly-a council member ka ṭhang lai khan a, kei chu Pu Thangtadal ka tih hi, Thawṭanni chu ka liem thlel naw chun, council hi poimaw hle sien khawm kei ka lo fel naw chun ka nuhmei chuong ang chu ni a ngirhmun ka ti an le Pastor Reverend Suokupin, Pathien kuoma ṭawngṭai ta, Pathienin ei hma ṭhuoi ding a ni naw am a ti a, kan ṭawngṭai a. An le, ka hung thla le ka ring naw tieng takin a lo ṭha kak a, chu ṭawngṭai rak ei ta, Pathienin a remruotna ni tang a tih, doctor ei sawn el naw le kan ti a. Doctor kan sawn a, bang thei nang in lunginsietna zarin kum 30 chuong zet nupain kan hei um ta, hi vawisun ama khawm ei dampui a, Pathien kuoma lawmthu hang hril naw kha, kei khawm ka nuom naw khawp el a, nei inla, nei naw inla, vawisun hieng ang ei hun ṭha ei hmang naw chun ti chu ka lungrila ei sie ta a, hi vawisun kan fielna angin nangni ruol ṭha u le sang mi ngainatuhaiin mi hung pek hin chunga hmasa takin in renga chunga lawmthu ka hei hril ni sien la, fak ding an hnik le an hnik naw kha chu mi dawn pek bek bek naw inla, kan lawmpuinain mi hung ṭhangpui a nih ti kha mi hrepui inla, hi kan zawl le kan ruolhai, ruol ṭha u le sanghai in mi hung pek, tarpi tarpu in mi hung pek hi kan lawm hle a. Amiruokchu mihriem hi hnuoia um ei ni leiin lawmna kim thei naw a, Rokhawmin ama kum 50 a hmang a, a pa um ta naw hnungin, khang ang khan hi ama khawm vawisun a pa um ta naw sien khawm pa aia ngir thei kan pate, Pu Rosiem khawm mi hung pek thei a, chunga lawmthu ka hei hril ni sien la. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Tlang tienghai khin ka mit hang inlen ka ta, khaw tienga inthawkin am a mi ṭhangpuitu ding hung tlung a ta? A mi ṭhangpuitu ding chu Lalpa hnuoi le van siemtu kuoma inthawka hung tlung a nih. Ama chun i ke chu khaisawn a phal naw nih. Nangma vengtu chu a inlusu naw nih. Pathienin a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Ama a mi ṭhangpuitu chu Lalpa Pathien a nih, hnuoi le van siemtu kuoma inthawka hung tlung a nih. Ama chun i ke chu khaisawn phal naw nih. Mihriem hringnun hi nakie tai ti angin mi ensan lo Pathien a um leiin vawisun chen hin hring le damin hi Tlingmawi khawm a um a nih. Mi enkawltu vawisun chena mi enkawltu hin a ke khaisawn naw ni a, mi maksan ngai naw nih. Amiruokchu ama dit naw zawng le ama remti naw zawng anga ei um a ni ruok chun, Pathien hin a ke khaisawn ding hin, ieng ang khawmin ei ke eini tieng panga inthawkin a zangaina kut hi a lak hmang thei a nih ti hi vawisun hin ama khawm mi hei hrepui sien ka nuom em em, insung enkawlna khawm ni sien la, damna mi pek a, khawvel khawsakna mi pek chau ni lovin, khaw tieng ang harsatna ei nei khawmin, khaw tieng ang rinumna ei nei khawmin mi ṭhangpuitu ding hnuoia hin chu, mihriem beiseina chu tam tak a um hlak, amiruokchu chuong po po chu mi ṭhangpuitu an tling zo nawh. Mi ṭhangpuitu Lalpa Pathien a nih ti hi ama khawmin iengtik lai khawm a dam lai ni, ieng chen am a la hmang ding chu hun a sunga chun mi ṭhangpuitu Lalpa Pathien hnuoi le van siemtu kuom tieng chu hlu lut zing a, amain mi ensan lo a, ei hringnun a mi veng theina ding chun amain phatsan naw hi ei mawphurna a nih ti hi a hriet dingin vawisuna birthday hin Pathien thu tawite ei suklang ni sien la. Hril nuom tam tak ka nei a. A pieng ni, a pieng ding lai, a pieng kum kha inchik hlak an ka hriet a. Naupang khawmpui Timphai biela chun um ṭan ding a na. Ka uhaiin khawmpui hmanga hmu ro aw, i nautehai, naute ang ṭhuoi la an ta. Lalro khawm kan ṭhuoi a, a pa le a pu le kan zu fe a. Kei a nina chun an mi maksan a, anni chu veng tieng phai phak tieng an fe nawk a. Chu naupang khawmpui a um ṭan kum 1975 kum kha a ni a. Kan um pei a, Lalro khawm puin, "Bawinu, nau ha se in in a pha pha le, ei in tieng hung el ro aw," ta, fe dan um ta lo. Nau ha se kha hung ṭan pei a, naupang khawmpui an hmang zo va, khawmpui khawm khan kei ka ṭhang thei naw a. Kar khat zet kha damnawin ka um a, nau nei hun khawm kha tlung vat loin, chuongchun hun harsa takin ka um a, khawmpui khawm ṭhang thei loin. Naupang khawmpui um ṭan kum tak a ni chu, ka uhaiin hung ro, hung ro an mi ti a kan fe an le. Chu nau nei hun hung tlung a, khawmpui zo, khawmpui ṭin zo, thaw ṭan ni zan mani aw pieng na kha ka zuk hriet ta naw a, kan chik ta naw a. Tarik 9 May thla a ni a. Pathien zarin nau nuhmeite ka hang nei kha ka lawm bek bek el a. Ka nu a hming i phuok ding ka ti pek an le, a suktu zie hre loin a um a. Phuok ding kha a hriet naw a. Pu Chungpain, Nienglawmchawng sak ding e, ti an le. An le, ka hming in phuok nawk el chu ning a tin ka ti pek a, Chawng chu kei ka na. Ka hming ni lo ding ka ti le. Naw le, Niengtlingmawi ni ding a ti nawk a. Khang khan Pu Chungpan a siem rem pek a. Ka nu hming phuok ding chu Pu Chungpa khan a phuok a siem rem pek a ni chu. Niengtlingmawi ni ding a ta. Ṭha e, Tlingmawi ti ding a na an ta. Khang khan ni a. Pathien zarin, Pathienin ama ṭhuoi pei a. Damna hriselnain Pathienin mal a sawm a. Tleirawl te a ni lai khan voi khat chu Phaipha a kan fe a. A pi le buon suk a, sumphuk chunga khan khawmuol hre loin a tla ni chu hnuoi tieng. Kei Nelva tienga tuikhur tui chawia ka fe a. Ama chu a pi hai, a pu hai nan lo poi sawm a, khang khan lo buoi rak. Lawm ka ti khawp el a vawisun hin. A hmasa takin hi kum 50 chen chen mi ṭhuoi tlungtu Pathien kuoma hmasa takin ka lawmthu ka hril ni sien la. Vawituk khan ka hlim em em a, kei khawm hi ka birthday kum 50 ka hei tlung ta ding hi ka ti a. Zingkar ka tho a, kan tho a, tlawng na biekin kan fe a, Pathien kuoma lawmthu hrilna ṭawngṭaina hai kan nei a. Ṭawngṭaina hai kan nei zo a, kan bawm a, vawksa la hai kan fe a. Khang khan hlim takin ka um a. Kan veng buk hi ka pu hai le hi Pantlang hai, Rosung hai, Lunghnem hai, tu tu mani hai ka zu ko vel a, ka pu hai khawm Saron a kan fe ding a na tia an lo insiem a. Ani a chu vawisun hi ka birthday a na, nangni in um naw chun chu an thei naw ding a ni ka ti pek a. Anni ei pu hai tak an ni leiin, ei chin te a inthawka ama khawm, iengkima lekhahai khawm ni sien la, mi lo inchuktirtu, mi lo hriltu ni lei khan ama um lo a. Hun, ka birthday kum 50 tlingna zuk hmang kha ka nuom naw ni chu. Chu ni chun chu e ti an kir nawk a. Ana chu thina thu an hung hril nawk khan an fe nawk tho a. Kum 50 tlingna ei hmang ding a hin. Ka birthday hi kan hmang ngai zen zen naw a. Kha hma inthawk khan Pathien zara dam taka ka birthday ka tlung chun kum 50 hmang ding ti kha ka lo hril vak hrim a ni leiin ka nauhai kuoma khawm ka lo hril a, mi ṭawngṭaipui inla, ka birthday kum 50-na hi ei hmang thei ngeina dingin ka ti a, Pathien kuoma ka nauhai khawmin an mi ṭawngṭaipui hlak a, Mari khawmin mi khawm a ṭawngṭaipui hlak a. Chun pawisa sum tienghai harsatna tam tak um sien khawm, harsa zing kumin, hei thaw ṭawk ṭawk ta lei ti kan ti a, Pathienin remhai mi ro pek in vawisun fiel ding ko dinghai khawm tam tak an um a, mi sung le kuo, ana chu kan kohai khawm hi Saron tienga fe, Lalṭhutunghai sungkuo khawm pakhat khawm an la hung lang naw a, Saron tieng an fe a, chun U Pau le U Hnem, U Hnem khawm Saron tieng a lo fe nawk a, khang khan chun ka puhai hi an hung inlang kim thei a, lawm ka hei ti khawp el a. Ka lawm ta lo e pi. Ka pu. Thil dang a siem hai po po kha en a, ṭha a ti lai zingin. Mihriem a siem ding hi, a ṭawng hi a uluk takin a siem an ti chu, a hril an ti hi. Genesis bung 1-na, chang 26 le 7 sung kha en inla. Eini ang takin, eini ang puiin a ti. Chu chu eini ang tak, eini ang pui a ti hi. Hienga ei taksa hmel hi chauhin ni lovin, thlarau hringna chatuon dai, Pathien angna, hi tak kha a hlutna, hi tak kha eini angin a tina san. Chu chu laia chun a lei lawm um bek bek a, hril thei khawm ka nuom a chu, ana chu hunin nei nei le a sei ta a. Chu lai chun mihriem ei hlut zie, Pathien angna neia chatuon dai, khawvel sakhuo tam taka chatuon dai nei um lo. Ei Pathien ruok chun chatuon daia a mi tuoina, a mi hang siem el hi a ropui ta lo, lawm um ta lo ni. Chu lai chu a ni, chu le chu khela a hung pieng sa lem khan ka naupa Lalzavung chun, Pa, hi a lawm um takin hung pieng sa ta a, nu a inthawkin, chu lai chun lawmthu hrilna nei la, chun le, hma tieng peia hin, tuhin tuisikel a la na, hma tieng peia taksa le thlarauva a kal chawina ding hi Pathien kuta inhlan la, a ta. Chu lai chun Pathien zarin, vawisun ni chen hi Pathien kuta inhlan, ei ni tin kal chawi dinga ei hlanna kha, Pathien malsawmna kum 50 chen ei hang hmu hi a ropui le hlu le lawm ka ti a. Chu lai chu i pa ṭawngbau, Pathien kuoma ei nina, ei hlawtlingna a ropui. Hi te tui hi, e pum tan dawn el.